Go. Alright. Helo, Dylan Jenkins, DJ Dilys yma, yn eistedd mewn ffordd really casual ar soffa, wedi dewis Can Newid Byd i chi. Can Newid Byd wedi dewis yw tracksuit gwyrdd gan Geraint Jarman. Mae'n dod oddi ar album Rhiniog o 1992, nath cael ei ryddhau efo cassette. Mae hefyd yn ymddangos ar compilation CD yn O'r Gad. A dyna le nes i wrando fe mwyaf, a fe wedi mynd ôl i wrando fe. Mae hwnna'n compilation CD anhygoel efo fatha Fuck Off i pawb, Tŷ Gwydyr, datblygu yna fe, gan angst. So definitely werth gwrando ar hwnna ar album Rhiniog. Fi dewis y gan yma achos mae fe'n mae'n swnio'n really nostalgic er bod wedi cael ei ryddhau yr un flwyddyn nes i cael ei ngeni. Mae rhywbeth amdano fe sy'n swnio fel, mae bron yn swnio fel pob steddfod erioed. Mae'r swnio fel y can sy'n cael ei chwarae rhywben. Fatha yn yr haf, loads o bobl, a ti eich gwmpas, ti fel, nice, yeah, good. I fi, hwnna oedd anthem Steddfod Caerdydd. I don't know, hwn oedd just y gan o'n i wedi mynd yn obsessed efo cyn Steddfod ac o'n i'n gwybod fatha o'n i'n mynd i chwarae fe'n bob set o'n i'n neud. Mae hyn yn just meddwl amdano fe nawr, fatha rhoi goosebumps i rywun. Mae atgofion y gweld yn gyntaf yn Canolfan y Millennium, oedd hwnna'n arallbydol, really. Ond hefyd cael gweld e'n chwarae fe yn Clwb Ifor Bach hefyd, lle hoff lle fi yn y byd, a cael helpu trefnu'r gigs yma, neu cyfrannu at y gigs, yn fy hoff le, rhai efo hoff bobl, yn fy hoff ddinas yn y byd. Just yn brofiad anhygoel, really. A fatha, fi'n cofio edrych gwmpas a gweld fatha ffrindiau fi gyd mwynhau tua diwedd yr wythnos, a jyst meddwl, wow, fi wedi helpu creu hwn. Jarman yw fatha epitome cerddoriaeth Caerdydd i fi. So, bod y gan wedi cael ei ryddhau y flwyddyn nes i gael yng ngeni, mae'n rhywbeth sy'n neud i fi teimlo'n really fatha hiraethu am y cyfnod yna yng Nghaerdydd. Fi'n credu, mae jyst yn atgoffa fi o degau really hwyl yn Caerdydd. Mae'n teimlo fel bod nhw'n meddwl nôl am rhywbeth o night out neu fel yna. Hefyd, fi'n rili off tracksuits, a mae'r gan amdano tracksuit gwyrdd. Dyle pawb jyst gwrando ar y gan achos mae'n ystod yn clasur, nhw? Yn eitha para rhywun nhw oes, really. Ond mae'n good. I think I'm done.